Dyma ni nôl ar ôl gadael yr adran B, syth nôl i'r adran A gyda fi, Owen Griffith. Owen, siwb mae'n mynd gyda y beirniad Francis Goggin? Mae Francis wedi cael diwrnod da arni. I ni bellach ar dosbarth yr Ebol Tair fel sonies di Robert. Ond mae'r patrwm wedi bod yn gyson gydag e. O bosib mae hynny'n arwydd o brofiad. Wedi cael blynydde o brofiad. Pobl wedi cael gweld pwy fath o deip mae'n mynd am yr hyd y blynydde. Felly o ganlyniad wedi dod â'r teip hynny allan o dditano. Odi, mae'r llygad yn glir yn farn i, tymo ma fe'n diwe. Ti flan i ni nawr llyn helig Playboy i Emma Louise Davies, bro lawen jackpot o ddidad, pant y mil simply ser o ddifamag. Dyma fe'r y gŵr bonheddig, Francis Goggin, yn disgwyl digon cool wedyn ni ar hyn o bryd. Tymeredd ddim cweit mor boeth a oedd i ddo yma, a mae fe'n siŵr yn enjoyo ni, ond mae fe wedi penderfynu wrth golwg yr het yn dod off. Ie wir, a dwi'n meddwl mae Paul Hughes, Stuart Morgan yw'r gŵr yma, fferm y Morlais Banter. Wedi ennill yn y gorffennol yn y ffair ei wrth gwrs, dwi'n meddwl i ennill ddwy waith. Ond Stuart Morgan o'r gwyr, mae'r ceffyl yma'n dod o'r gwyr hefyd wrth gwrs, ond Stuart yn arddangos. Wedi cael cyntang tro merch Llambed blwyddyn hyn fyd. Mae hwn yn ebol sydd tipyn bach tu ôl o fe mewn ennill, ond beth wedi ennill fan hyn? Wy'n credu wy'n reit yn gweud, Owen? Dwi'n meddwl bod wedi bod yma. Na, tro cynta. Mi fod yn deg. Ond y lliw yma, lliw di yw'r lliw gwylod, ond gweld bod yna wyni yn dod mas trwy'r di. Felly y di broc yma, the black roan fel mae'n sôn. Wir. Patrwn fel wedon ni sy'n syml iawn i bopeth arall. Mae
Mr Goggin wedi bod yn rhoi ar y brig blwyddyn hyn, a dyma fe, mae'r gerdyn goch yn saff yn ei lygadau, a mae'r ddoi nhw digon ples dwi'n credu. Reit hapus. Y beirniad i rhoi'r wobr a Stewart i gymeryd wrtho hefyd. So dyma fe yn y llydd, yr Ebol, dosbarth Ebol tair blwydd yn yr adran A, i Mr P.D. Hughes, y perchynog, fferm y Morlais Banter wedi cael ei fagu wrth Penboeth Bantrum yw'r march, a Sgithwen Bel yr gaseg. Mae'r Ebol cyntaf, mae'n Ebol reit cryf yn diwedd, mae'n asgwr reit gryf iddo fe, mae'n geffil sy'n sefyll yn falch iawn dros unan yn diwedd, mae ben yn uchel wystod. Dwi'n meddwl bod yna ddefnydd march mas o'r Ebol yma o bosib. Mae fe'n farch yn diwedd, mae'n sgrichen y ti, mae'n blwyddyn y ddwy wrthych mas fi o'r march. Mae'n batrwn pert, patrwn sydd wedi plesio, wrth gwrs, y beirniad Francis Goggin, sy'n gwneud gwaith da ar ei ail ddwrnod o ferniadu. Heddi yn beirniadu'r ceffylau ifanc yn yr adran A, wedi bennu wneud y cesig ar merch ddo, a wrth gwrs i ddod yn yr adran fe gewn ni bencampwriaeth yn yr adran A mewn cwpl o ddosbarthu eraill. Ie, ni'n gweld o hyd wrth gael gweld ar y teledu y pen y ceffyl hyn, a wrth gwrs mae hwnna'n beth pwysig iawn i'r patrwn y ceffyl. A dyma ni ceffyl bach Ebol tair blwydd sydd wedi plesio'r beirniad Francis Goggin, a dyna yw Ebol, Mr P.D. Hughes, fferm y Morlais Banter, yn y llydd yr Ebol tair blwydd yma y flwyddyn hyn. Oeddi yn batrwn o'r poni bydde y beirniad yn edrych am yn glir yn bydde fe.